One ziyán hoi no faro, one ziyán sual goró ra. Ataullah sábe koumor dase nejat dile gele buli koumore hók dile buli Arkanor zomine giyé de. Íba to Arkanor zominor maze no tákon accíl. Íba Bangladecor maze kitte aiccé? Hotá yián de hon one buzí no farer buli hoór. Hé, onore hámaha buzái diya forer. Añí de onore personally hoi bela sailam. Lekin one de asé ya group bekkúla gorí felaiyé, onore añí ekor hotá mane yiánor juab dite. Baki gín añí onore ene hoiyum. Buijjó né? Baki gín añí onor loi contact goille, añár loi contact goille añí onore buzái dim. Sobut document bekkín añáttu asé. Buzón né? To one ziyán no buzór fore añí onore buzái di. Háfez Ataullah sáb yar age Bangladecor maze power maze accíl de Awami League. Hókumot aite hon accíl né? Endilla ambam accíl né? No accíl de no accíl. Lekin íbar hon dóijjil né? Hé, Awami League hoó de party íba Rohingyar hátiyar dóijje de party ek nombor hálar utottú no né íba. Íba hon dóri dil né? No de, dóijjil né? No dóre. Íba hoi no fare de bekkún hoi fare. Tar bade no dóre, buijjó né? Aijja Daktor Yunus sáb Bangladecor Awami League hókumot dái zai giyé baade, Sheikh Hasina dái giyé baade. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Colada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkunore hefzo amanot raikké buli ore. Yar baade goto hailla falla añí ekkán de asé sauti lamailam, voice message lamailam. Hás gorí Háfez Ataullah sábore Bangladec hókumot diyóre gereftar goijjé de yiánor mutallek de Amerikaye de asé Rohingyar activity ókkolore mataiyóre direct clearly juab di felaiyé de, Amerikaye de asé hátiyar dóriyóre Rohingya koumore hók loi di no faribó, tuáñrattu tuáñrar hók hátiyar dóri lowa foribó, hoto zinis yiánor mutallek. Añí kissú hotá hoilam goto hailla, 14 minit hotá hoilam malla. Yiánor mutallek añáre mukhateb goríyore, añárar Moulana Habibullah Taj sáb, Allah íbare hefazot gorouk, íbaye ekkán clip hoiyé de yián, uottú di de yián 9 minit 5 second yián hoiyé de yián. Te yiánor mutallek añí ekkán íbare sauti dilam, kissú hotá de asé, eçe social media maze hoi no fare. One no buzó de óile, añí onore buzái diyum, one añár loi hás maze contact goró, añí onore buzái diyum. Añí hoilam de yiánor maze íbaye inkar goijjé, uottú ekkán clip fúno, 3 minit 15 second. Yiánor maze direct íbaye de asé inkar gorí, ere hotá hoó de, ekkán hotá eçe añí juab dilo sai, añí hár hotár hon íbare juab no dir, ekkán hotá añí íbare hámaha hoiyum, ziyán íbaye no buzóre hoór. Foila cúrur maze Habibullah Taj sáb uggwá moulovi sáb hísabe ar uggwá dhoóñr koumor bútore siyasot uggwá buzóiya, siyasotdan uggwá manúic hísabe añí íbare izzot kodor gorí, aijjó gorí, mumkin gorá táikkum. Añí buzílam de íba koumor bútore uggwá beci behétor uggwá buzé de manúic. Koumor bútore ki siyasotdan manúic ar nái né, bout beca beci asé, lekin íba uggwá high level or uggwá Rohingya koumor bútore uggwá buzé de manúic, uggwá siyasotdan manúic, uggwá alem ó. Íbare dam diyó, mumkin hoto diya táikkum, lekin íbaye hodin hodin hotá hoó de, Rohingyar hodin gura fuain dudda buzí fare de hotáre íbaye de asé no buzé fán gorí ore, ar bar de asé, zibare mukhateb gorí hotá hoó, íbar loi attack ó fán gorí hotá hoó. Añár buzá mozin íbaye hon no buzé de kúb bála gorí buzé. Te íbar moksod ki hoi no fari, íbaye añáttu loutai yián no buzé fán gorí fusár gorí de yián motolob ki yián añí no zani, íbaye zanibo yián añí kiyá no zair. Te yiánor maze añí Habibullah Taj sáb onore hoiyum de bái. One ziyán hoi no faro, one ziyán sual goró ra. Ataullah sábe koumor dase nejat dile gele buli koumore hók dile buli Arkanor zomine giyé de. Íba to Arkanor zominor maze no tákon accíl. Íba Bangladecor maze kitte aiccé? Hotá yián de hon one buzí no farer buli hoór. Hé, onore hámaha buzái diya forer. Añí de onore personally hoi bela sailam. Lekin one de asé ya group bekkúla gorí felaiyé, onore añí ekor hotá mane yiánor juab dite. Baki gín añí onore ene hoiyum. Buijjó né? Baki gín añí onor loi contact goille, añár loi contact goille añí onore buzái diyum. Sobut document bekkín añáttu asé. Buzón né? To one ziyán no buzór fore añí onore buzái di. Háfez Ataullah sáb yar age Bangladecor maze power maze accíl de Awami League. Hókumot aite hon accíl né? Endilla ambam accíl né? No accíl de no accíl. Lekin íbar hon dóijjil né? Hé, Awami League hoó de party íba Rohingyar hátiyar dóijje de party ek nombor hálar utottú no né íba. Íba hon dóri dil né? No de, dóijjil né? No dóre. Íba hoi no fare de bekkún hoi fare. Tar bade no dóre, buijjó né? Aijja Daktor Yunus sáb Bangladecor Awami League hókumot dái zai giyé baade, Sheikh Hasina dái giyé baade, Daktor Yunus sáb ya ita modda íba uçí aiyóre baade, hodún zinis de asé noiya bafe ói aiccé. Ken noiya bafe? Foila cúrur maze Rohingyar activity ókkole de asé, ze uggwá plan loil, Háfez Ataullah sábore dóri dibálla. Dóri felaibálla, híbar partyre uproot gorí felaibálla, hótom gorí felaibálla buli ze hodún plan goijjíl. Buijjó né? Bout dhoilla, bout dhoilla, in zero point ottú cúru gorí bekkún onora deikkó de hotá, zano de hotá, añí noiya gorí hoibálla no sai. Lekin ítara nakam ói giyé goi. Baade yó Bangladecor hókumotoré Hé, hókumot diyóre Háfez Ataulláre gereftar gorai no fare. Hotá buzón niya? Hókumot accíl de íba Awami Lig, Rohingyar, Ataulla sábor ebbare ek nombor kélaf. Tar bade íba dóri no de. Buijjó né? Ítara plan yián mane nakam ói giyói. Aijja Daktor Yunus sáb, íba uggwá Amerikar nationality ola manúic, íba ya ita monta mane Bangladecor maze hokkán zinis Bangladecor maze noiya gorí aiccé, ziyán foila cúrur maze Rohingyar activist ókkole sail, yián híbar zoriya hásil gorí faijjé. Ar dáttu Amerikaye bout deri óite 1971 Ingrajir maze Bangladec azadi baade lóti Bangladecor maze ekkán adda loibolla saádde, yiáno Amerikaye de asé tokriban ehón loi no faillé yó public hísabe iín ekkála abas tuille, loi no faillé yó Amerikaye mouka yián fail buli nilak kada. Hé, íba kéyal goijjíl Amerikaye. Hétolla to edún taallukat goijjé de. Añí kiyé no zair. One ziyán hoiyó, añí yián juwa hom maze hoibólla saiddi. Tóile yar agor hókumote dóri di, dóri no de Ataulláre. Kélaf accíl ítara, ya hókumot asé de íbattún kélaf accíl. Awami Lig hókumot Ataullar. Tar baade dóri no de. Ar Rohingyar ziín activist ókkol íbar dóri dibolla kucíc goijjé, ítarar plan ó nakam ói giyé goi. Kiyólla Bangladecor hókumotor íta átol loi no fare. Ataullar dóri no fare. Buijjó né? Tar baade ehón Daktor Yunus sáb uçíyore, zettót maze kaida kanun, ítarar plan program ar dhoilla, ziín yar age añí hoibán, Rohingyar activist ókkole zibá plan accíl, Háfez Ataullaré fura gorí dóri felon. Tóile yián Amerikar uddá hátot loi, Amerika yián amar sáñt dileyó no dileyó. Foila cúrur maze Bangladecor hókumotor hátot loi. Buijjó né? Tóile ítara ki goijjé só? Sobut document fúañti asé. Añí onore dahái dile buzíba, one no buzór hoódde. Gura gura fuaindór de buzér hotá yián. One no buzódde. Hétolla añáttu onore social media maze engori añár fán hóbor de hotá yián. One zettót mane no buzór, íbattú Arkanor zomin íbattú one accíl. Bangladecor maze ki? Íba Bangladecor maze ki aiccé? En hoódde yián juwa maze añí hoóidde onore. Bangladecor maze íbare dukabazir sáte ana giyé de, dakabazir sáte ana giyé de. Dakabazir sáte ainné de yián sobut añí onore dahái di. One dahái dile one buzíba. Hálke one añár buza maze one buzéiyo, tar baade one uldha hoódde hotá yián. Sobut dagabazi goijjé de yián sobut Ataullar fúañti asé. Íba honnúa hoi fare né? Íba honnúa hoi fare né? Bangladecor armir boro prodhan zennú asé, íbar bái Ataullar fúañti dóijje de íba honnúa? Íbar bái no? No dehó one. Tóile Bangladecor armir dó átol loi, hé, Ataullaré de asé lalsi diya giyé, alu diya giyé. Solodde hálotor uore Bangladecor hókumot bodoli giyé goi. Añára noiya gorí tol loiyóre ekkán taawun gorí Arkanot tuáñra raza dilla, añára modot sodot goijjóm óito fare. Endilla lalsi deháiyore. Hone goijjé de? Bangladecor armiye nize goijjé de. Armir bái íbar fúañti asé. Dóijje de éçe. Íba óiye de Taonlaiye lain. Taonlaiye hoóde one buzó no hone óibo. Íba Taonlaiye lain loiyóre Ataullaré dóijje de. Taonlaiye lain hoóde íba añí onore ekkán aró buzái di. Ín no buzó mala one Bormis. Taonlaiye mani uggwá masalan, nicá besa kina goré de uggwá group. Hé, gaza, nicá fani há de uggwá group. Tóile íbar dóra forer hókumottú Taonlaiye keén goríbo? Ítarar fúañti zai, ítarar fúañti góli, ítarar fúañti nicá hái, ítarar fúañti zin tin goré, ítara añí gorí. Ítara bori hót boi, ar ekta hóttu hókumotore telefon gorí dibo, aste gorí. Ítarattu fúañti jaház asé. Yián maze folana asé, ar dórar maze añáre dó dóribi, añáre dó dóribi. Baade bekkún group tiya dóra foribo. Héen gorí bout din plan gorí baade, Taonlaiye ítarare dóra de, héen gorí íbare nize yó dóre. In plan ítarattú banaiya. Te yá yó héndilla. Bangladecor armir zennúa boro asé, híbar bái, Taonlaiye íba Ataullaré lalsi di, hálot bodoli giyé goi, Daktor Yunus aiccé, tuáñra zin hátiyar dóri, tuáñra hók ola buli duñror. Hé, tuáñrare añárattú dilla torek óile motot dot gorá fore. Héen gorí diyóm buli hoi tará plan program banaiyóre, fúañti ódode armir bái íba mataiyé de. Ítara mataiyé de, íba ezzon no, íbar fúañti ar party asé. Buijjó né? Ítarar fúañti Rohingyar activist ókkol mouka yián maze faiyóre íbar, ítarar fúañti sáñt asé. Añí Amerikar hotá no hoóir ar. Amerikaye afsus zahér goijjé yián, hoi de yián maze, Ataullaré dóijje de yián maze, afsus zahér goré hoi de yián maze, Amerika yiánor fúañti sáñt diyé de yiánor biccác gorá no za. Zodi hotá uán sóiyi óile honnán, Amerikaye afsus zahér goijjé hoó de, Ataullaré dóra diyé de yián maze, afsus zahér goijjé de óile Amerika nái de yián sobut goré, añí kiyá no zai. Buijjó né? Tóile Bangladecor armir prodhanor bái zennú Ataullar fúañti dóra háiye, íba sobut, íbaye matá aní Ataullaré dúka di, dakabazi gorí, Ataullar loi ferebbazi gorí, periye gorí, Ataullaré matá aníyore Bangladecor maze dóra diyé de yiánor sobut íbar fúañti asé de yián one no dehó. Habibullah Tahar sáb, one no dehó. One to dekkíyo. Añár buzá mozin one buzíyore, zaniyore, añáre ulda sual goródde one. Añáttu dehá diya no foredde hotá yián. One buzódde manúic ókkol, onettu yián hámaká buzí fara foribó. Hín gura gura Rohingya gura gura fuain de buzí fare. Íbare dóijje de yiánor, íbar loi periye goijje de yiánor, íbar loi killing keci goijje de yiánor sobut íbar fúañti asé. Hotá buijjó né? Hotá buijjó né bái? Añí onor honó attack gorí di no. One ziyánor juab sóiyi, añí juab dite añí onore. Hotá buijjó né, Maulana Habibullah Tahar sáb? One buzíyore no buzó fán no goijjó né bái? Buijjó né? One bekkín buzó, añár buzá mozin one komor bútore behétor buzó manúic, lekin one zin hozin hotá hoó. Gura fuaindór dóna hoibó, ki onottú ar zonoré hínsa hekarator nozore saiyóre hotá hín hoó de? Náki one zaniyóre de asé ar zonoré mane fecaraiyóre hoó de, hotá hín hoi no fari. Lekin Ataullar de zodi yián maze Ataullah dukabazi, dagabazi goijjé, goríyore feriya gorí Ataullar de yián sobut. Ataullar fúañti dóijje de eçé, fúañti asé Bangladecor armir bái, buijjó né bái? Dúrile one buzí faijjó buli acá gorí. Cúkuriya, jazakumullah khair. Assalamu alaikum.